Su. Ponete ahí al lado, Dio. Ponete ahí al lado, Dio, dale. Ponete ahí al lado. Hay que quemarlo, hay que quemarlo. No, no te vas a quemar. Lo que huele no te quema, ¿eh? Cerrá los ojitos. Dale, Ofe, ¿para qué estamos quemando esto, Ofe? Vamos, vamos. Ahí bien para la mala onda, dale. De este lado. Claro. ponete. Hay que quemarlo, hay que quemarlo. Hay que quemar la mala sonda. Vamos. Ahí viene donde lo quemamos nosotros. Ponete, Dio, ahí al lado, dale, así después te ve la tía Dina. Acá, de este lado, de este lado. Porque todo va para allá. Déjala pasarme. Ahí ves. Más acá, más acá. Más. Ahí ves que todo va para allá. Muy bien, Dio. Ahí está. No me vayas a tirar a mí. Que se queme, que se queme, que se queme. Después va a aparecer el de callejero. Chico, que yo tengo un pucho, una de esas se Qué asustada que ¿Ves? Hay que quemar la mala onda, todo, ¿eh? Ahí vas a gastar todo el alcohol, Mari. Yo Sí. Y para acá. ¿Qué pasa?